je tabok chwng chini Tiprasarok dui bak wngwi tonglaikha. Tangwi dui bak wngkha, dorsa kaisa o NRC, tai dorsa kaisa o Tipraland. Chwng tabuk boro o thanai. Sabo Tipraland thanai, sabo NRC o thanai. NRC abo Bharatni Songbidanni ongso. 1951 ni 25 tarik January poila NRC chalu wngo India o. Boro Assam o, aroni kaisa district magistrate bo prothom Assam o aro NRC chalu khai kwlangwi thango. Aboni pore dirgho bosor abono update khlaijakya. Tarpore andolon suru wngkha aro BDC bitaronni andolon. Tripura rajyo bo 1967 sono Tripura Upojati Jubo Samiti achaiwi oro bo BDC bitaronni andolon suru wngkha. Nongni o Rajghato onoson wngkha. Kwbangma borok phai oro onoson tonglaikha BDC bitaronni. Oroni jara boyosko borok tongnai, borok saimanano. O Lephunga, o Gamsa Kwpra, o Rajghat, o amchaini bororok, borok sakki oroni. Hingkha khaino Assamo dirgho din BDC bitaronni andolon khaimani yagulo misil tikhlaiwi CRPF bai kokjagwi 11 jona thwikha Assamo. Andolon tebo changa wngkha. Last porjonto 1985 sono totkalin Pradhan Mantri Indira Gandhi Assamni All Assam Student Union, Assam Gana Parishad no nungwi kok salaikha. Salaimani pore 85 sonni 15 August hingkha kai Indira Gandhi thwimani yagulo Rajiv Gandhi ni amolo khe Assam Chukti wngkha. Sei Assam Chukti wngmani pore dirgho bosor sei Assam sorkar, sei kendriyo sorkar o NRC no nobayon khlaijakliya, Assam Chukti no karjokori khailiya. Hikai chini borok NRC somporke bo kaham khe saimaya, NRC tamo? Chwng tabuk onek borok bujiya. NRC wngkha mwtwi proti 10 bosor bosor hingkha khaino borok goniwi kami amchaio bwswk, elaka o bwswk, district o bwswk, ba block o bwswk, sub division o bwswk barikha, abono sinimani mari. Hikai tabuk romdi 2011 jonogonona wngkha khai, 10 salo jonogonona wngkha hingkha khai, o Lephunga para o, bo parani bwswk borok phai kami seka, bwswk thwikha, oroni bwswk para yakarwi thangkha, ba o Gamsa Kwprani phai bwswk oro para o khaphaikha kwtal khaiwi, omoni hisab kaisa data tongnani nango. Hingkhe abo 10 bosor ontor ontor hingkhe no abono update hinjago, Ingraji bai khe, Bangla bai khe nobayon, hingkhe chini kok bai hingkha khai chwng abono wngkha tam hinani abono swi wngkha o lekhawi wngkha naijago. Hingkha khai o NRC jokhon te chalu wngkha, chalu wngmani pore hingkha khai Assam o jokhon te wngkha government borokno karjokori khlailiya, Assam Chukti no karjokori khlailiya. Hingkhe no AASU, Assam Gana Parishad, tai kisu songothon, 17 ta songothon borok ain ni asroy nakha. Supreme Court o case khlaikha, Supreme Court case khlaimani yagulo tamo wngkha, Supreme Court order rikha Assam o NRC update khlainani bagwi. Hingkhe tabuk update je wngmani, abo wngkha 1971 ni 25e March ni swkang je phainai, aborokno ontorbhukto khlainani. Abo totally Supreme Court ni guideline onusare omo khlaijagwi tongo. Kintu Assam ni bororok aswk baiya, borok chakha 1951 ni simi no Assam o chalu ma khlainai. Tangwi ma khlainai? Karon NRC chalu wngkha 1951 ni 25e January theke suru wngmani, aboni bagwi NRC chalu ma khlainai hinwi borok tabukbo Supreme Court o case pending tongkha. Kisu din ni January ni 15 tarikh o sombhoboto jeta ang ni report namani aphuru hearing nani kok. Hingkhe Assam o je matro wngkha hingkhe no Tripura ba NRC ni bagwi andolon wnglaina. Pradyot Kishore Debbarma bo bono Patal no saka, Patal haidi chwng thansa khai rilaino NRC case no. Tamo hinba issue se kaisa khe chwng bakjagwi tam khaina ba. DYB dopha yoksana bodol no bo saka. Bijoy Rangkhal airport no malaikha. Airport o malai saka borokno, phaidi chwng thansa khai rwano, Tripura bo bono kok salaiyano. Tarpore hingkhe khe borok phone ni number laikha, Tripura Bhavan thangma pore mobile bondo khai tongwi rikha. Borok case khlaikha. Kintu chwng Maharaja chwngno nungkha, phaidi, norok TYPC bo phaidi, Bijoy Rangkholno nungkha, nongni INPT bo phaidi. Ei je Tripura University ni Sunil Koloi no bo nungkha, Professor Sunil Koloi no. Phaidi chwng thansa khai leno. Tarpore khe chwng kwthalaiwi thangnai October 24 tarigo chwng Bharatni Supreme Court o chwng case dakhil khlaikha. O dakhil khlaimani yagulo tamo wngkha, je matro Patal Kanya khaimani yagulo ta aswk wngya, jehetu Maharaja Pradyut Kishore Debbarma, Bijoy Rangkhal, Ranjit Debbarma, tai Tripura University ni jotoni rwng kwrwng Professor Sunil Koloi jokhon te Supreme Court o case khainani thangkha, a somoyo kai Tripura rajyoni wansarok borok bo Supreme Court o thanani suru khlaikha. Tamo mung riwi? Rashtriyo Satkatha Samaj, RSS mung riwi. Borok tamo hinwi appeal khlaikha, Chakla, Rusnabad, Kumilla, Feni, Parbotto Chattogram, ek somoyo Tripura rajyoni ha tongmani, Tripura Maharaja bai naikoljak tongmani. Sutorang oroni wanjwirok bo o hani bwsa, Tripura rajyoni bwsa, borokno son of the soil hinwi gosina nungjak thun. Aboni bagwi borokno NRC wngkhai jahate NRC o borokno khopjakya wngthun hinwi borok aphuru appeal khlaikha. Kisu din age Supreme Court o hearing wngkha, mananiya Supreme Court joto kisu chini laibumano chethorwi naimani ako yagulo borokni case no reject khlai rikha.